Կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Կ'ողջունեմ ձեզ մեր Տէրոջը տունը, մեր Հօրը տունը, բարի եկած էք, քոյրեր եւ եղբայրներ։ Նաեւ այս ողջոյնները մենք կ'ուզենք ուղարկել մեր շատ սիրելի քոյրերուն, եղբայրներուն, որոնք աշխարհի ամէն անկիւններէ մեզ կը հետեւին, մեզ կը քաջալերէք, կը կիսուիք խօսքը եւ օրհնութիւն կ'ըլլաք շատերուն։ Տէրը ձեզ օրհնէ։ Սիտնիէն Նոր Կեանք եկեղեցիին անդամներուն անունով ձեզ կ'ողջունենք եւ օրհնութիւններ մեզմէ ձեր բոլորին։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա։ Երբ խօսքը կը կարդաս, Աստուած կը խօսի քեզի։ Երբ խօսքը կը բանաս եւ կը սկսիս կարդալու եւ կեդրոնանալու անոր վրայ, Աստուած կը սկսի քեզի հետ հաղորդակցելու, կը սկսի քեզի պատգամ տալու։ Ինչ որ այս անցեալ շաբթուայ ընթացքին այս հատուածը իմ ուշադրութիւնս գրաւեց եւ սկսայ քիչ մը խորհրդածել եւ կ'ուզեմ անոր տուած օրհնութիւնները ձեզի հետ կիսուիլ։ Կ'ուզեմ նախ կարդալ հատուածը, կը գտնուի Ղուկաս Աւետարանի 9-րդ գլխուն 57-րդ համարէն։ Luke chapter 9 from verse 57. Ղուկասու 9-րդ գլխուն 57-րդ համարէն։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Երբ անոնք ճամբայ կ'երթային, մէկը ըսաւ անոր. «Տէր, քու ետեւէդ գամ, ուր որ երթաս»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Աղուէսները որջեր ունին ու երկնքի թռչունները բոյներ, բայց Որդի մարդոյ տեղ մը չունի, ուր իր գլուխը դնէ»։ Ուրիշի մըն ալ ըսաւ. «Եկուր իմ ետեւէս»։ Ան ալ ըսաւ. «Տէր, ինծի հրաման տուր, որ առաջ երթամ իմ հայրս թաղեմ»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Թող տուր մեռելներուն, որ թաղեն իրենց մեռելները, բայց դուն գնա Աստուծոյ թագաւորութիւնը քարոզէ»։ Ուրիշ մըն ալ ըսաւ. «Տէր, ես քու ետեւէդ պիտի գամ, բայց ինծի հրաման տուր, որ առաջ իմ տանս մէջ եղողներուն հրաժարական ողջոյնս տամ»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Ով որ ձեռքը մաճին վրայ կը դնէ ու ետին կը նայի, Աստուծոյ թագաւորութեանը յարմար չէ»։ Տէր, խօսքիդ առջեւ կը կենանք այսօր։ Գիտենք, որ Տէր, խօսքդ յաւիտենական է։ Երկնային գաղտնիքներու եւ խորհուրդներու, Տէր, գանձատուն է։ Եւ մեր, Տէր, այս անկարող վիճակով կարող չենք հասկնալու, եթէ Սուրբ Հոգի, Սուրբ Հոգի, եթէ դուն մեզ չյայտնես, եթէ խօսքդ չներշնչես, ով Տէր, իւրաքանչիւրիս, Տէր, ծառայիդ, Տէր, ամբարած բոլոր գիտութիւնը կրնայ, Տէր, տեղեկութիւններ ըլլան։ Կ'աղօթեմ, ով Տէր, քու մատնադրոշմդ անոր վրայ դիր, fingerprint-դ, Տէր, ամէն մի խօսք, որ այսօր պիտի դուրս գայ, Տէր, ծառայիդ բերնէն, Սուրբ Հոգի, քու ներշնչումովդ ըլլայ։ Երկնքի գանձատունդ բաց, Տէր, եւ կերակրէ մեզ։ Անօթի ենք, ծարաւ ենք խօսքիդ արդարութեանը, ով Տէր։ Տկարութեանս մէջ քու զօրութիւնդ թող յայտնուի եւ փառաւորուիր Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Ամէն։ Հալելույա։ Հրամեցէք, սիրելիներ, փառք իր սուրբ անուանը։ Այս հատուածին մէջ կը տեսնենք երեք տարբեր անձեր, որոնք կ'ուզեն Յիսուսի հետեւիլ։ Գիտէք, հետաքրքրական է, որ առաջինը կու գայ եւ ինք կ'առաջարկէ, կ'ըսէ. «Ես քու ետեւէդ կ'ուզեմ գալ»։ Երկրորդը Յիսուս ինքը կը կանչէ։ Իսկ երրորդը կ'ըսէ. «Ետեւէդ նորէն պիտի գամ»։ Երեք անձնաւորութիւններն ալ որոշած են Տէր Յիսուս Քրիստոսի հետեւելու։ Այսօր կ'ուզեմ խօսիլ այս նիւթին մասին, Տէր Յիսուս Քրիստոսի հետեւելու մասին եւ ճշմարիտ հետեւորդներու մասին։ Յիսուսի ճշմարիտ հետեւորդները ովքեր են։ Մենք որ մենք զմեզ հետեւորդներ կը նկատենք, չէ՞։ Ամէնքս ալ հետեւորդ ենք Տէր Յիսուս Քրիստոսի, կը հետեւինք անոր շաւիղներուն։ Եւ եթէ այս հատուածին մէջ գտնուող այս երեք անձնաւորութիւններուն հարցնենք, պիտի ըսեն, որ մենք կ'ուզենք Յիսուսի հետեւիլ։ Բոլոր մարդկութեան, բոլոր քրիստոնեայ աշխարհին տեսանկիւնը կամ արտայայտութիւնը աս պիտի ըլլայ. մենք Յիսուսի հետեւորդ ենք։ Բայց պիտի տեսնենք, որ երբ այս երեք անձերը կ'ուզէին հետեւիլ Յիսուսի, պայմաններ ունէին։ Պայմաններ կար իրենց կեանքին մէջ։ Այո, կ'ուզեմ քեզի հետեւիլ, Տէր Յիսուս, բայց առաջ։ Երկու անգամ այս հատուածին մէջ առաջ բառը կը յիշուի։ Կ'ըսէ. «Բայց առաջ, Յիսուսի հետեւիլ կ'ուզեմ, բայց առաջ»։ Եւ հետաքրքրական է, սիրելիներ, որ երբ որ կը նայինք մենք Տէր Յիսուս Քրիստոսի, Յիսուս հետեւորդի կարիքը չունի։ Յիսուս աշակերտի կարիքը ունի։ Յիսուս կը նայի մեզմէ իւրաքանչիւրին լրջութիւնով, երբ կը տեսնէ, որ մենք իրեն աշակերտ ենք եւ ոչ թէ իրեն հետեւորդ։ Գիտէք, երբ որ կը կարդանք Աստուածաշունչը, կտակարանները, մանաւանդ չորս նոր կտակարանները, նոր աւետարանները, կը տեսնենք Յիսուսի հետեւէն գացող որքան հարիւրաւոր եւ հազարաւոր մարդիկ կային։ Բոլոր հետեւորդ էին, այս օրերուն արտայայտութիւնով ֆեն էին։ Ֆեն։ Յիսուս ֆենի պէտք չունի։ Յիսուս հետեւորդի պէտք չունի։ Յիսուսի միակ փնտռած անձը, որ կրնայ ըսել, որ դուն իմս ես, երբ կը տեսնենք, որ անիկա աշակերտ է։ Գիտէք, ֆենին եւ աշակերտին, հետեւորդին եւ աշակերտին տարբերութիւնը։ Հետեւորդը անպայմանօրէն ակնկալութիւն ունի բանի մը։ Աշակերտը անպայման ակնկալութիւն ունի Տէրոջը։ Իր ուշադրութիւնը եւ իր ակնկալութիւնը նոյն ինքն Տէր Յիսուս Քրիստոսն է։ Անոր համար subscribe-ի կարիք չի կայ։ Յիսուս չ'ուզեր subscribe-ներ ունենալ։ Կ'ուզէ արձանագրութիւններ, enroll ըլլանք իր դպրոցին մէջ, որտեւ ինքն է ուսուցիչը այս դպրոցին, որուն դասագիրքը Աստուածաշունչն է, ուսուցիչը ինքն է, եւ աշակերտները իւրաքանչիւրս ենք։ Եւ անիկա կը պահանջէ, որ դուն enroll ըլլաս, արձանագրուիս։ Արձանագրութիւնը քեզ կը զատէ հետեւորդ ըլլալէ դէպի աշակերտ։ Ինչի՞ մասին կը խօսիմ։ Քիչ ետք պիտի տեսնենք, որ այս երեք անձերուն մտքին մէջ ակնկալութիւններ կար։ Առաջինը, երբ որ կարդացինք, եկէք միասին, այսօր կ'ուզեմ, որ դուք ալ ինձ հետ մասնակցիք, համաձայն էք, քիչ մը հարցումներ պիտի հարցնեմ, քիչ մը ձեզի առիթը պիտի տամ։ Ամէն անգամ միակողմանի խօսակցութիւնը թերեւս զզուեցուցիչ կ'ըլլայ, այսպէս դուք ալ մասնակից ըլլաք, սիրելիներ։ Նա առաջինը կ'ըսէ, երբ անոնք ճամբայ կ'երթային, մէկը ըսաւ անոր. «Տէր, քու ետեւէդ գամ, ուր որ երթաս»։ Ասկէ լաւ առաջարկ կրնա՞յ ըլլալ։ Եթէ այսօր մէկը գայ, մեր եկեղեցիին ուզէ անդամ ըլլալ, ուզէ հետեւորդ ըլլալ եւ ըսել. «Հովիւ, ես կ'ուզեմ այս եկեղեցիին ամէն բանի մէջ մասնակից ըլլալ։ Ուր որ կ'ուզէք որ երթանք, ես ձեզի հետ եմ։ Իմ բոլոր ուժս, իմ բոլոր կարողութիւններս, իմ բոլոր տաղանդներս պատրաստ եմ տրամադրելու քեզի։ Ես կ'ուզեմ ձեզի հետեւիլ ուր որ երթաք»։ Ասկէ լաւ առաջարկ չի կրնար ըլլալ։ Եթէ ես ըլլամ, հաւանաբար գիտէք ինչ ըսեմ. «Wow, Հրաշալի անձ է այս մէկը։ Այս անձին նման շատ քիչ մարդիկ կան։ Եւ անմիջապէս պիտի առնեմ եւ ըսեմ. «Եկուր մեր եկեղեցւոյ որպէս գործող, ծառայող անդամը»։ Յիսուս կը դառնայ այս անձին եւ կ'ըսէ. «Աղուէսները որջեր ունին ու երկնքի թռչունները բոյներ, բայց Որդին մարդոյ տեղ մը չունի, ուր իր գլուխը դնէ»։ Ձեր կարծիքով, այս հարցումին պատասխանը պէտք է ասի՞ ըլլար։ Եթէ այն անձը, որ եկաւ ինծի եւ ըսաւ, որ ես կ'ուզեմ այս բոլորը ընել, եւ ես դառնայի եւ իրեն այս պատասխանը տայի, պիտի ըսէր. «Շնորհակալ եմ», եւ հաւանաբար ետ ձգէր երթալ։ Ինչո՞ւ Յիսուս այս պատասխանը տուաւ։ Աղուէսները որջեր ունին, երկնքի թռչունները բոյներ, բայց Որդին մարդոյ տեղ մը չունի իր գլուխը դնէ։ Ինչո՞ւ համար այս պատասխանը տուաւ։ Ո՞վ կրնայ այսպէս մի քանի բառով բան մը ըսել։ Որովհետեւ մարդ արարածը փոփոխամէտ է, իր կարծիքը կը փոխէ, այո, հիմա կը հետեւիմ, կ'ըսէ Յիսուս Քրիստոսին, եւ կրնայ երբ վայրկեան մը անմիջապէս մոռնայ այդ խօսքը տալ։ Քոյրը կ'ըսէ, որ հաւանաբար մարդը փոփոխամիտ է, անոր համար կրնայ հիմա հետեւիլ եւ ետքը ետ ձգել։ Բայց Յիսուսի այս պատասխանը, կ'ուզեմ այս մէկը ձեզի ըսել, որպէսզի դիւրացնեմ։ Յիշեցէք, որ Յիսուս սրտերը եւ երկամունքները եւ խորհուրդները քննող անձ մըն էր։ Ինծի նման չէ։ Անոր համար ես անմիջապէս կը տպաւորուիմ եւ կ'ըսեմ. «Wow, ճիշդ մարդն է»։ Բայց Յիսուս, որովհետեւ խորհուրդները կը քննէ, գիտէ ինչ կը մտածէ, սրտին շարժառիթը կը տեսնէ, կ'ըսէ. «Աղուէսները որջեր ունին, երկնքի թռչունները բոյներ, բայց Որդին մարդոյ տեղ չունի»։ Գիտէք, սիրելիներ, հաւանաբար այս մարդուն սրտին մէջ սա շարժառիթը կար, սա պահանջքը, փափաքը կար, որ եթէ ես Տէր Յիսուսի հետեւիմ, իմ կեանքս ապահովագրուած է։ Այս մարդը ուր որ երթայ, անպայմանօրէն մէկը իր տունը կը բանայ, իր դուռը կը բանայ, եւ գիտէք, Յիսուս ամէն գիւղերը եւ գիւղաքաղաքները կը շրջէր, եւ ուր որ հասնէր, այնտեղ կրնային գտնուիլ ընտանիքներ կամ ընտանիք մը, որ իրենց տան դուռը կը բանար, եւ Յիսուս այն տան մէջ իր, ըսենք, գիշերը կ'անցնէր, իր օրերը կ'անցնէր, իր առաքելութիւնը կ'ընէր ցերեկները, բայց գիշերները կ'երթար անպայմանօրէն։ Օրինակ, Մարթա, Մարիամ եւ Ղազարոս այս ընտանիքներէն մէկն էին, երբ Յիսուս Բեթանիա երթար, իրենց տունը կ'երթային։ Եւ այս մարդը մտածեց սա, որ, wow, ես կրնամ իմ կեանքս ապահովել։ Քիչ առաջ տեսայ, որ 5000 հոգիի կերակրեց։ Անկէ ետք տեսայ, 4000 հոգիի ալ կերակրեց։ Գիտէք, by the way, ըսեմ, գիտէք, որ 5000-ի կերակրուիլը եւ 4000-ի կերակրուիլը նոյնը չէ։ Ոմանք կը կարծեն, որ մէկ աւետարանիչը 5000 գրած է, միւս աւետարանիչը 4000 գրած է։ Նոյնը չէ։ Տարբեր երկու դէպքեր են։ Մէկուն 12 կողով կտորուանք աւելցաւ, 4000-ին եօթը կողով աւելցաւ։ Մէկը 5000 էր, մէկը 4000 էր։ So, այս մարդը հաւանաբար տեսաւ, որ Յիսուս իր հետ հետեւորդներուն ճաշը ապահոված է։ Հետերնին food truck կայ։ Ուր որ երթայ Յիսուս, անպայմանօրէն իրենց ճաշը ապահոված է։ Նաեւ այս անձը իր հետեւորդներուն նաեւ աղուոր հոթել ալ պատրաստած է։ Ամէն մարդ դուռը կը բանայ եւ իրենց կը հրաւիրէ, որպէսզի գան եւ իրենց քովը մնան։ Գիտէք, սիրելիներ, այս մարդուն ուշադրութիւնը աւելի իր կեանքին ապահովագրութիւնն էր, քան թէ աշակերտ ըլլալը։ Եւ սարսափով կ'ըսեմ այս խօսքերը, վախով կ'ըսեմ այս խօսքերը։ Այսօր գիտէք որքան մեծ է թիւը եւ շատ է տոկոսը եկեղեցիներուն, որոնք այս վարդապետութիւնը կը քարոզեն, որ եթէ գաս Յիսուսին, ամէն բան քեզի համար ապահովագրուած է։ Ուտելիքդ, խմելիքդ, նիւթական կարիքներդ, տունդ, գործդ, բիզնեսդ։ Անցեալները քարոզիչ մը տեսայ, կը քարոզէ կոր, եկուր Տէրոջը եւ քու ամէն բաներդ ապահովագրուած են, նիւթականդ հարիւրապատիկով պիտի աւելնայ։ Քեզի կ'ըսեմ, contract-ը պատրաստ են բիզնեսիդ, միայն ստորագրելդ պէտք է։ Այնքան հզօր խոստումներ, այնքան վստահեցուցիչ խոստումներ, որ այդ մարդիկը, որոնք կը լսեն, պիտի ըսեն, որ «Wow, Աստուած մեզի հետ կը խօսի»։ Գիտէք, սիրելիներ, կ'ուզեմ ասիկա ըսել, եթէ կ'ուզես Յիսուսի հետեւորդ ըլլալ, հաւանաբար այս բոլորը սրտիդ մէջ առաջնահերթութիւն ըլլայ։ Իսկ եթէ կ'ուզես Յիսուսի աշակերտ ըլլալ, նիւթականը, կալուածքը եւ նման բոլոր բաները քեզի համար առաջնահերթութիւն պիտի չըլլայ։ Երբ ասիկա կ'ըսեմ, չեմ ըսեր, որ աշխատանքը, գործը սխալ բաներ են, ընդհակառակը, Տէրոջմէն տրուած մեզի պատուէր է, որ մենք աշխատինք եւ մեր օրապահիկը կարենանք ապահովել, մեր օրապահիկը կարենանք շահիլ։ Կը խօսիմ այն բանին համար, որ եթէ քու նպատակդ Աստուծոյ պիտի գաս, որովհետեւ գիտես, որ Աստուած ամէն քու փափաքներդ եւ ամէն քու պահանջներդ, երազանքներդ իրականացնող Աստուած է, քեզի ըսեմ, դուն կրնաս միայն fan ըլլալ եւ երբեք չես կրնար աշակերտ ըլլալ։ Անոր համար Յիսուս առաջին վայրկեանէն այս մարդուն սիրտը քննեց, խորհուրդները նայեցաւ եւ այս մէկը ըսաւ. «Ես գլուխս տեղ մը դնելու տեղ չունիմ։ Եթէ դուն կը մտածես, որ պիտի գաս ինծի հետ եւ դուն ապահով տուն պիտի ունենաս, ապահով կալուածք պիտի ունենաս, ապահով հոթելներ պիտի ունենաս քու կեանքդ ապրելու, ես անիկա չունիմ»։ Յիսուս երբեք անձնական բնակարան չունէր։ Հիւր էր ամէն տեղ։ Եւ գիտէք, այս հիւրի մտայնութիւնը աշակերտի մտայնութիւն է։ Մենք այս աշխարհի վրայ պանդուխտներ ենք, հիւր ենք։ Չեմ ըսեր, եթէ Աստուած քեզ օրհնած է, տուն ունիս, բնակարան ունիս, սխալ բաներ են։ Բայց հիմնական բանը, որ Յիսուս կ'ուզէ այս մարդուն ըսել, եթէ պիտի գաս, ինծի աշակերտ ըլլաս, պատրաստ պիտի ըլլաս հրաժարելու այն նիւթական բաները, որոնք քու կեանքիդ միակ նպատակը պիտի ըլլան, որովհետեւ մարդիկ կան, որ իրենց կեանքին միակ նպատակը, միակ կեդրոնացումը, ինչպէս կրնամ ունենալ, ինչպէս կրնամ աւելցնել, ինչպէս կրնամ կալուածի հետ երկրորդ կալուած մը, երրորդ կալուած մը, ինչպէս կրնամ հարստութիւնս դիզել եւ աւելցնել։ Գիտէք, սիրելիներ, հարստութեան հակառակ չեմ, աստուածային հարստութիւն կայ, Աստուծոյ կողմէ տրուած հարստութիւն կայ, աշխարհի մէջ գտնուող հարստութեան մեծամասնութիւնը սատանայէն է, ըսեմ ձեզի։ Որովհետեւ մէջը գողութիւնը, ստախօսութիւնը եւ անպարկեշտութիւնը կայ։ Աստուծոյ կողմանէ տրուած օրհնութիւն կայ, հարստութիւն կայ, եւ կրնամ ըսել, որ տոկոսը շատ քիչ է այնպիսիներուն, բայց Աստուած տուող Աստուած է։ Երբեք, երբեք, սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, ունեցածդ եւ ձեռքդ եղածը քեզ Քրիստոսի աշակերտ ըլլալէ չկանգնեցնէ եւ չկասեցնէ։ Մի մնար միայն հետեւորդ մը։ Հետեւորդը ուզած ատենը կ'երթայ եւ ուզած ատենը ետ կը փոխէ ճամբան, ինչ որ քիչ առաջ քոյրը ըսաւ։ Աշակերտը այդպէս չէ, աշակերտը կ'երթայ եւ դպրոցը կ'արձանագրուի, համալսարանը կ'արձանագրուի եւ ինքը պէտք է ամէն օր համալսարան երթայ։ Այդ դասընթացները առնէ, որովհետեւ գիտէ, որ անոր եւ վերջաւորութեան պիտի վկայուի եւ վկայական պիտի առնէ։ Դուն եւ ես Քրիստոսի աշակերտ ենք, աւելի քան հետեւորդ ըլլալու։ Թերեւս կը սկսիս հետեւորդ ըլլալով, բայց անպայմանօրէն աշակերտ։ Աշակերտը կեդրոնացած է Տէրոջը վրայ, հետեւորդը կեդրոնացած է բարիքներուն վրայ։ Անոր համար Յիսուս ըսաւ, որ եթէ կը մտածես, որ քեզի կրնամ բարօր կեանք ապահովել, կը սխալիս։ Հիմակուընէ որոշէ։ Կ'ուզե՞ս գալ հետս, թափառական ըլլալ գիւղէ գիւղ, քաղաքէ քաղաք։ Հիմակուընէ որոշէ, ճամբուդ սկիզբէն որոշէ, կամ հիմա եկուր, կամ ալ դադրիր։ Առաջինը, որ հետաքրքրական պատասխանով Յիսուս իրեն այդ իր առաջարկին պատասխանը տուաւ։ Սա օրինակը մեզի կ'օգնէ, որ այս եզրակացութիւնը ըսեմ, սա հասկնանք, որ աշակերտ ըլլալու առանձնաշնորհումը, որ Աստուած քեզի եւ ինծի տուած է, ամէն բանէ հրաժարելու յօժարութիւն ունի։ Պատրաստ է։ Չեմ ըսեր լքէ ինչ որ ունիս, բայց պատրաստ ես, յօժար ես։ Աշակերտը, գիտէք, Մատթէոսի մէջն է, եթէ այո, Մատթէոսի մէջն է, կ'ըսէ, աշակերտը իր վարդապետէն աւելի չէ, ոչ ալ ծառան, կ'ըսէ, իր տիրոջմէն։ Հերիք է որ աշակերտը իր վարդապետին պէս ըլլայ։ Հերիք է որ աշակերտը իր վարդապետին պէս ըլլայ։ Երբ աշակերտ ես, կրնաս վարդապետի պէս ըլլալ։ Եթէ հետեւորդ ես, չես կրնար վարդապետի պէս ըլլալ։ Չես կրնար։ Հետեւիլը մէկ բան է, աշակերտուիլը ուրիշ բան է։ Անոր համար Յիսուս աւելի կը փնտռէ աշակերտներ, քան թէ հետեւորդներ։ Հազարաւոր հետեւորդներ ունէր, բայց միայն 12 աշակերտներ ունէր։ Ամէն։ Երկրորդը, 59-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Ուրիշի մըն ալ ըսաւ. "Եկուր իմ ետեւէս"»։ Յիսուս ինքը կ'առաջարկէ այս անգամ. «Եկուր իմ ետեւէս"։ Ան ալ ըսաւ. «Տէր, ինծի հրաման տուր, որ առաջ երթամ, իմ հայրս թաղեմ»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Թող տուր մեռելները, որ թաղեն իրենց մեռելները, բայց դուն գնա Աստուծոյ թագաւորութիւնը քարոզէ»։ Ուրիշ մը կար, որ Յիսուս ինքը իրեն ըսաւ. «Ետեւէս եկուր»։ Գիտէք, երեք անձեր էին, որոնք վերջաւորութեան երեքն ալ Յիսուսի եկան։ Երկուքը անձնակոչ էր, ինքնակոչ էր, երրորդը, երկրորդ պարագան հիմակուանը, Յիսուս ինքը ըսաւ. «Եկուր իմ ետեւէս»։ Եւ այս մարդը ըսաւ, որ թոյլ տուր առաջ։ Այդ բառը ինծի համար շեշտուած կերպով ուշադրութիւնս գրաւեց։ Թոյլ տուր, որ առաջ երթամ իմ հայրս թաղեմ։ Գիտէք, հրէական օրէնքին մէջ յուղարկաւորութիւնը շատ, շատ կարեւոր դէպք մըն էր։ Նոյնիսկ իրենց զոհերը, ըսենք, կենդանիներու զոհողութիւնը, լուացումները, իրենց տօնական օրերու այդ ծէսերէն, ծիսակատարութիւններէն աւելի մեծ արժէք կը ներկայացնէր մէկու մը մահուան արարողութիւնը։ Եւ մանաւանդ, եւ մանաւանդ, երբ այն մէկը հայրն է։ Որովհետեւ հոս կ'ըսէ. «Թոյլ տուր, որ երթամ առաջ իմ հայրս թաղեմ»։ Գիտէք, շատ սովորական է, ով ձեզմէ պիտի գայ եւ ինծի ըսէ, որ եղբայր, յուղարկաւորութեան պարտականութիւնս պիտի ընեմ։ Հեռու, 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 1000 անգամ սիրելիներէս մէկը մահացած է, պիտի երթամ։ Եւ ես ձեզի ըսեմ, որ չէ, ի՞նչ կ'ընես։ Պէտք է եկեղեցի գաս կիրակի առտու։ Պէտք է հոս գաս։ Յիսուս երբ որ կը նայի այս մարդը, կ'ըսէ. «Տէր, ինծի հրաման տուր, որ առաջ երթամ իմ հայրս թաղեմ»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Թող տուր մեռելները, որ թաղեն իրենց մեռելները»։ Շատ հետաքրքրական պատասխան։ Հիմա կը հասկնանք, որ մէկը մեռած է եւ մէկը պիտի թաղէ, բայց Յիսուս կ'ըսէ. «Թող տուր, որ մեռելները թաղեն»։ Ինչպէ՞ս մեռած մը կրնայ մեռել թաղել։ Ողջերը կրնան թաղել, չէ՞։ Իր շուրջը գտնուող սիրելիներն են, որ այդ մէկը պիտի թաղեն։ Ո՞վ կրնայ մեռել։ Դուք օր մը տեսե՞ր էք, որ գերեզմաններուն մէջէն, յանկարծ գերեզմաններուն մէջէն, դագաղներուն մէջէն այդ, ըսենք, ոգիները ելած են եւ սկսած են թաղման արարողութիւն ընել։ Մեռելները թող մեռելները թաղեն։ Ճիշդ այդ խօսքն է։ Տառացիօրէն առնես, ան է։ Հոգեւոր իմաստով ի՞նչ ըսել կ'ուզէ Յիսուս։ Ինչի՞ մասին կը խօսի։ Ո՞վ են մեռելները։ Մեծ մասը հոգիով մեռնողները, մեռածները, շատ ճիշդ էք։ Բոլոր անոնք, որոնք Քրիստոսի լոյսը չունին եւ Քրիստոսի կեանքը իրենց մէջ չէ, ողջ, ողջ մեռելներ են այս աշխարհի վրայ։ Ողջ մեռելներ են։ Եւ գիտէք, Յիսուսի խօսքը կ'ըսէ. «Թող տուր, որ մեռելները իրենց մեռելները թաղեն»։ Գիտէք, սիրելիներ, եթէ հետեւորդ ես, հետեւորդ ես, հաւանաբար քու կեանքիդ մէջ մեռելագործութիւն կայ, դագաղագործութիւն կայ։ Ըսեմ ձեզի։ Բաներ, ի՞նչ է մեռելի գործը, կամ ի՞նչ է դագաղագործութիւնը, ձեզի հարցում ըսեմ, հարցնեմ։ Երբ որ կ'առնես եւ այդ մեռնողը հողի մէջ կը դնես, արդիւնք մը կա՞յ անկէ, որեւէ մէկ շահ մը ունի՞ս, ի՞նչ է քու նպաստդ։ Ոչ մէկ բան, մարդը մեռած է, հողին յանձնուեցաւ, անկէ ոչ մէկ նպաստ կայ։ Երբ որ Յիսուս կ'ըսէ. «Թող տուր, որ մեռելները իրենց մեռելը թաղեն», այն իմաստն է, որ այն գործերը, որոնք նպաստ չունի, արդիւնք չունի, պտղաբերութիւն չունի, թոյլ տուր, որ բոլորը անոնք մարդիկ ընեն, որոնք հոգիով մեռած են։ Ինչո՞ւ համար։ Որովհետեւ նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Բայց դուն գնա Աստուծոյ թագաւորութիւնը քարոզէ»։ Երեւակայէ, մէկը գայ եւ ինծի ըսէ. «Հայրս մեռաւ եւ պիտի երթամ թաղեմ», կ'ըսեմ. «Ի՞նչ կ'ընես, ձգէ, մնացածը թող թաղեն, դուն գնա Աստուծոյ թագաւորութիւնը քարոզէ»։ Եւ այդ անձը ինծի լսէ եւ մտիկ ընէ եւ յանկարծ ելլէ եւ, ըսենք, շոփինգի մը մէջ սկսի քարոզելու, ըսելու, որ «Jesus Christ is the Lord and Savior»։ Մարդիկ պիտի ըսեն. «Քու հայրդ թաղման արարողութիւն կ'ըլլայ»։ Այո, կ'ըսէ, հոգս չէ, թող մեռելները թաղեն, բայց ես Աստուծոյ թագաւորութիւնը պիտի քարոզեմ։ Գիտէք, աս խօսքի մէջ ինչ է խորհուրդը։ Սա է։ Ամէն գործ, որ կեանքիդ մէջ ունիս եւ կ'ընես, անոնք թերեւս շատ լաւ դասակարգի պատկանող գործեր են, շատ կարեւոր գործեր են։ Քու կեանքիդ, քու ընտանիքիդ կեանքիդ, քու շրջանակիդ կեանքին համար անմիջական ընելիքներ են։ Բայց ամէն գործ, որ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ նպաստ չի բերեր, արդիւնք չի բերեր, պտուղ չի բերեր, դագաղագործութիւն է։ Մեռելաթաղում է եւ ուրիշ ոչ մէկ բան։ Գիտէք, սիրելիներ, մենք այնպէս մը լարուած ենք, որ մեր կեանքին մէջ շատ բաներ կան, որ օթոմաթիքլի պէտք է ընենք առանց անոնց մասին մտածելու եւ խորհելու իսկ։ Նոյնիսկ երկու անգամ մտածելու պէտքը չունինք։ Անոնք բոլորը կ'ընենք եւ սովորական եղած է մեր մանկութենէն, պատանեկութիւն, երիտասարդութիւն եւ նաեւ մինչեւ թերեւս քանի տարեկան ես որ։ Յիսուս կ'ըսէ. «Ինչ որ թագաւորութեան մէջ չարձանագրուիր», նայեցէք, ինչ որ թագաւորութեան մէջ պտուղ, որպէս պտուղ չի հաւաքուիր, անոնք բոլորը մեռելի թաղումէն ետ չեն մնար։ Հիմա թերեւս ըսես որ, «Վաու, ինչպէ՞ս պիտի կարենամ արժեւորել իմ կեանքի գործերս, սովորութիւններս, արդեօք իմ աշխատիլս, դրամ շահիլս, հարստանալս, ասոնք բոլորը կրնա՞ն ըլլալ, որ թագաւորութեան գործ չեն եւ դագաղագործութենէն դուրս բան մը չեն»։ Քեզի այս ըսեմ. այն ինչ որ կը շահիս եւ այն ինչ որ ունիս, եթէ անոնք Աստուծոյ թագաւորութեան տրամադրութեան տակ դրած ես, չեմ ըսեր գնա բանկիդ մէջ ինչ որ կայ բեր եւ եկեղեցիին տուր, բայց եթէ քու սիրտդ պատրաստ է եւ քու սիրտդ այնպէս մը լարուած է, այնպէս մը wired up եղած է, որ որեւէ մէկ բան որ Տէր ինձմէ պահանջէ, ես չեմ խնայեր իրեն։ Իմս չեն անոնք, իրն են անոնք։ Միայն եթէ մէկ հատ մեզմէ իւրաքանչիւրը պահ մը երկինք ելլէինք եւ մէկ հատ մինչեւ այսօրուայ մեր կեանքին ապրած օրերուն, ըրած գործերուն, մեր ձեռք ձգած պտուղներուն եւ մեր կորսնցուցած եւ մեր վնասած բոլոր գործերուն տարբերութիւնը տեսնէինք։ Միայն պահ մը երկինք երթայինք։ Ձեզի կը վստահեցնեմ, քոյրեր, եղբայրներ, ամբողջ կեանքդ այս պահէն սկսեալ լման կը փոխուի։ Որովհետեւ կ'երթաս տեղ մը, որ յաւիտենական է, քու մնայուն բնակարանդ հոն է, քու մնայուն քաղաքդ հոն է։ Եւ ինչ որ այս երկրի վրայ կ'ընես, հետդ կը տանիս, անոնք են քու դրամագլուխդ երկինքի մէջ։ Կ'ուզես հարուստ ըլլալ, գիտէք, ամէնքս ալ կը փափաքինք հարուստ ըլլալ։ Չեմ կարծեր մէկը կ'ըսէ, որ ես կ'ուզեմ աղքատ մնալ։ Կ'ուզես հարուստ ըլլալ, ունիս չենս։ Հարուստ, երկինքի մէջ հարուստ ըլլալու կերպը երկրի վրայ հարուստ ըլլալէն կախեալ չէ։ Փառք ըլլայ Աստուծոյ։ Ամէն մը կ'ըսէք։ Կրնաս երկրի վրայ աղքատ ըլլալ, բայց երկինքի մէջ հարուստ ըլլալ։ Ամէն։ Հալելույա։ Ինչո՞ւ համար։ Որովհետեւ այդ երկու լուման, որ Յիսուս օրինակ վերցուց այդ այրի կնոջ, երկու լուման, որ ոչինչ էր, թերեւս գետին տեսնես, չես վերցներ։ Այդ երկու լուման ըսաւ, որ գանձանակը լեցուց, երկինքի գանձանակը կը լեցնէ։ Երբ որ գիտես, քոյրս եւ եղբայրս, թէ այն ինչ որ ես կ'ընեմ, ինծի քրետիթ կ'աւելցնէ երկինքի մէջ։ Կ'ուզեմ ըսել, Յիսուսի աշակերտը երկինքը իր քրետիթը կը հաւաքէ, հետեւորդը երկրի վրայ կը հաւաքէ իր քրետիթը։ Անոր համար, երբ որ կ'ըսեմ Յիսուսի ճշմարիտ հետեւորդ, կը նշանակէ աշակերտ։ Աշակերտ։ Անոր համար Յիսուս ըսաւ. «Գնա Աստուծոյ թագաւորութիւնը քարոզէ»։ Ինչ որ կրնաս ընել Աստուծոյ թագաւորութեան քարոզելուն մէջ, Աստուծոյ թագաւորութեան ընդարձակման մէջ, Աստուծոյ թագաւորութեան շինութեան մէջ, անի ըրէ։ Անոնք երկնքի մէջ քեզ կը հարստացնեն։ Եւ ձեզի ըսեմ, ես կը հաւատամ իմ սրտիս մէջ։ Մենք որ մեծամասնութիւնս թերեւս այսպէս բարօր կեանքի տէր մարդիկ ենք, մեծահարուստներ չունինք։ Անանկ մեր եկեղեցիի մէջն ալ աղքատ, կարօտեալ մէկն ալ չունինք, փառք ըլլայ։ Բայց երկնքի մէջ ամենէն հարուստները, հարուստներուն մեծամասնութիւնը իմ կարծիքովս աղքատները պիտի ըլլան։ Երկրի վրայ աղքատները։ Հոս որ արժէք չունէին, հոս որ մարդիկ իրենց նկատի չէին առներ, իրենց արժէք չէին տար, հոս դրամը կը խօսի։ Եթէ դրամ ունիս, մականունիդ ետեւը երկրորդ եան մըն ալ կ'աւելնայ։ Գիտէք, չէ՞։ Մենք ընդհանրապէս եան ենք, բայց կրնաս եան եան ըլլալ, Տէյիրմենճեան եան կրնաս ըլլալ։ Քիւրիւմլեան եան։ Դեռ աւելի, աւելի հարուստ ըլլաս, maybe երրորդն ալ կ'աւելցնեն, չեմ գիտեր։ Երկինքի մէջ գտնուող բոլոր հարուստները մէկ եանով հարուստներ պիտի ըլլան։ Մեծամասնութիւնը, ամէնը չըսեմ, մեծամասնութիւնը, մէկ եանով մարդիկ պիտի ըլլան, որոնք իրենց սիրտը իրենց Տէրոջը կապեցին եւ ոչ թէ իրենց ունեցածին։ Ամէն բան իրենց համար, ամենէն կարեւոր ծէսական, ամենէն կարեւոր, ըսենք, պատմական երեւոյթները իսկ չի գերազանցեր Քրիստոսի աւետարանը քարոզելու, թագաւորութիւնը տարածելու։ Չի կրնար։ Անոր համար Յիսուս ըսաւ. «Առաջ գնա, բայց դուն գնա Աստուծոյ թագաւորութիւնը քարոզէ»։ Եւ երրորդը կ'ըսէ. Ուրիշ մըն ալ ըսաւ. «Տէր, ես քու ետեւէդ պիտի գամ, բայց ինծի հրաման տուր, որ առաջ իմ տանս մէջ եղողներուն հրաժարական ողջոյն տամ»։ Այս ալ նորէն առաջ բառը գործածեց։ Անի առաջ հայրը պիտի թաղէ, ասի ալ առաջ հրաժեշտ պիտի տայ իր ընտանիքին։ Գիտէք, Յիսուս այս անձին շատ այսպէս պատասխանը շատ որոշակի եւ շատ սուր էր։ Առաջին երկու հատին խրատական էր, իսկ երրորդին զգուշացում էր։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ Յիսուս։ Ով որ իր ձեռքը մաճին վրայ դնէ ու ետին նայի, Աստուծոյ թագաւորութեանը յարմար չէ։ Մաճը գիտէք ինչ է, չէ՞։ Մաճը, երբ որ հին ատեն կենդանիները կը հերկէին, արտը կը հերկէին, եւ կենդանիին ետեւը այդ երկաթը, որ դրուած է, որ հովիւը կամ հողագործը կը բռնէ անիկա եւ այդ կենդանին կը քաշէ, որպէսզի գետինը հերկէ, գետինը բանայ, որպէսզի ցորեն դնէ եւ անձրեւը գայ եւ սկսի պտուղ։ Մաճը ան է։ Եթէ դուն մաճ կը գործածես այն ատեն, անպայմանօրէն պէտք է առջեւ նայիս, որովհետեւ պիտի հերկես քու արտդ շիտակ։ Եթէ ետեւ նայիս, հաւանաբար աջ թեքուիս, ձախ թեքուիս եւ ամբողջ գործդ ի դերեւ կ'ելլէ, պարապ կ'ելլէ։ Ոչ մէկ նշանակութիւն ունի, եթէ աջ եւ ձախ երթաս։ Գիտէք, ան որ հողագործ է, գիտէ այս մէկը։ Հիմա անոնք բոլորը մշիններով կ'ըլլան։ Մեծ գործիքներ, բայց անցեալին այնպէս չէ։ Ան որ ձեռքը մաճին վրայ կը դնէ եւ ետին կը նայի, անիկա չի կրնար այդ հողին արդիւնք տալ, այդ հողին մէջ աշխատիլ։ Յիսուս կ'ըսէ. «Չկայ մէկը, որ ձեռքը մաճին վրայ կը դնէ եւ ետին կը նայի, Աստուծոյ թագաւորութեան յարմար չէ»։ Այս անձը ըսաւ. «Թոյլ տուր, որ երթամ ծնողքիս հրաժարականս տամ»։ Գիտէք, ամէնքս ալ մենք ընտանիքի զաւակներ ենք, անպայմանօրէն կամ զաւակ ես, եղբայր, քոյր, թերեւս մայր եղած ես, հայր եղած ես, զաւակ ունիս, թոռնիկ ունիս, անպայմանօրէն ընտանիքի մը մէջն ես եւ գիտեմ ինչ կը նշանակէ կապուածութիւն ընտանիքիդ, ինչ կապ ունիս դուն, attached ես քու ընտանիքիդ հետ, կապուածութիւն ունիս քու ընտանիքիդ։ Եւ շատ անգամ քու ընտանիքիդ կեցուածքը քու որոշումներուդ վրայ ազդեցութիւն ձգած է։ Քեզ այո եւ կամ ոչ ըսելու, թեքուելու կամ ոչ ըսելու։ Քու ընտանիքիդ շատ մը անգամներ իրենց ունեցած, ըսենք, passion-ը, իրենց ունեցած սրտին մէջ գտնուող այդ ցաւը քեզի ազդած է քու որոշումներդ առնելու։ Յիսուս գիտէր, որ երբ որ հետեւորդ ես եւ կ'երթաս, պիտի չվերադառնաս։ Այն հետեւորդը, որ կ'երթայ, ի՞նչ կը նշանակէ, գիտէք, պիտի երթայ այս անձը, պիտի ըսէ, որ գիտէք, ես մէկը գտայ, անունը Յիսուս է։ Հիմա կ'ուզեմ, որ դուն ինքզինքդ 2000 տարի առաջ տանիս։ Հիմա դուն Յիսուսին մասին ամէն ինչ գիտես, բայց այն ատեն մէկը եկած է, կը քարոզէ, ամէն մարդ մէկ տեսակ բան կը խօսի իր մասին։ Ոմանք կ'ըսեն Աստուծոյ մարգարէն է, միւսերը կ'ըսեն սուտ մարգարէ է։ Եկեղեցին, կղերականները բոլորը դէմ են։ Այսպիսի անձ մը ի յայտ եկած է, մէջտեղն է, եւ ես պիտի հետեւիմ եւ պիտի երթամ իմ ծնողքիս պիտի ըսեմ։ Պիտի ըսեմ, որ հայրիկ, մայրիկ, եղբայր, քոյր, կամ կնոջս պիտի ըսեմ, որ նայ, գիտես, մէկը եկած է, ես պիտի երթամ իրեն հետեւիմ։ Ի՞նչ կը կարծէք պատասխանը կրնայ ըլլալ։ Խենթացե՞ր ես ինչ։ Խենթացե՞ր ես ինչ։ Որո՞ւ կ'երթաս կը հետեւիս, ո՞վ է անիկա, մենք չենք գիտեր, ուրկէ ըլլալը չենք գիտեր։ Դուն շատ լաւ մարդ ես, դուն արդէն ամէն կիրակի առտու եկեղեցի կ'երթաս, երկու հատ մոմ ալ կը վառես, Զատիկէ Զատիկ եկեղեցի կ'երթաս։ Ամէն Զատիկին եկեղեցի կ'երթաս, ամէն Ծնունդին եկեղեցի կ'երթաս։ Հոգ չէ եկեղեցիէն ներս չմտնես, դուրսը ընկերներուդ հետ կը խօսիս, ժամանակ կ'անցընես, շատ լաւ ժամանց կ'ըլլայ։ Դուն շատ լաւ ես, ամէն բան քեզի համար բաւարար է։ Երբեմն ալ, երբ որ օգնութեան կարիք ըլլայ, դուն տուող ես, առատաձեռն ես այդ ուղղութեամբ։ Գիտէք, սիրելիներ, ծնողքը երբեք, երբեք պիտի չի քաջալերէ։ Ինչու համար կ'ըսեմ, նայեցէք։ Կ'ըսէ. «Մի կարծէք թէ ես երկրի վրայ խաղաղութիւն ձգելու եկայ»։ Յիսուս կ'ըսէ. «Խաղաղութիւն ձգելու չեկայ, հապա սուր»։ Wow։ Չէ՞ որ Յիսուս խաղաղութեան իշխանն է։ Գիտէք, իսլամները այս համարը կը բռնեն, հա, կ'ըսեն, ձեր վարդապետը Կ'ըսէ որ ես եկայ սուր ձգելու, դուք կ'ըսէք որ քրիստոնէութիւն խաղաղութեան կրօնք է։ Ահա, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, սուր ձգելու եկայ։ Չեն կարդար մնացածը։ Այդ բառը կ'առնեն, այդ նախադասութիւնը կ'առնեն եւ վերջ։ Իրենց շահին անիկա կու գայ։ Նայեցէք։ Վասն զի եկայ տղան իր հօրմէն զատելու ու աղջիկը իր մօրմէն ու հարսը կեսուրէն։ Մարդուն թշնամիները իր ընտանիքը պիտի ըլլան։ Ինչո՞ւ համար մարդուն թշնամիները իր ընտանիքը պիտի ըլլան։ Որովհետեւ երբ որ դուն պիտի որոշես աշակերտ ըլլալու եւ իրենք հետեւորդ են, պիտի չկրնաք համաձայնիլ։ Ես հետեւորդ եմ եւ ամէն բան որ պէտք է որ այսպէս ընդհանրական ընել, կ'ընեմ ես, բայց աշակերտ ըլլալ, երթալ եւ իմ ամբողջ կեանքս յանձնառու ընել մէկու մը, որ իրեն հետեւիմ եւ իրեն դպրոցին մէջ աշակերտ ըլլամ, ամէն բան ետ ձգեմ, ամէն բանէ հրաժարիմ, ասիկա թշնամութիւն կրնայ ստեղծել։ Յիսուս ըսաւ. «Ես եկայ սուր ձգելու»։ Այդ սուրը սա է, որ իրարու հանդէպ թշնամութիւն պիտի ըլլան, որովհետեւ երբ որ դուն հոգեւոր ես, հոգեւոր միտք ունիս, եւ քու ամուսինդ, քու զաւակդ, քու կինդ մարմնաւոր միտք ունի, թշնամի էք իրարու։ Չեն կրնար իրարու հետ համաձայնիլ։ Հոգեւոր միտքը եւ մարմնաւոր միտքը չեն կրնար իրարու հետ համաձայն ըլլալ։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Մարդուն թշնամիները իր ընտանիքը պիտի ըլլան»։ Ան որ, նայեցէք, շատ կարեւոր խօսք է, որպէսզի հասկնանք ինչի մասին է։ Ան որ իր հայրը կամ մայրը ինձմէ աւելի կը սիրէ, ինծի արժանի չէ։ Եւ ան որ իր տղան կամ աղջիկը ինձմէ աւելի կը սիրէ, ինծի արժանի չէ։ Դուն կ'ըսես՝ երթամ եւ ծնողքիս հրաժարականս տամ, ընտանիքիս հրաժարականս տամ։ Յիսուս գիտէ որ երբ որ երթաս, դուն հոն պիտի մնաս։ Մամադ պիտի սկսի լալու, անոր արցունքները, անոր կտրուած սիրտը տեսնելուդ պէս պիտի դուն ալ պիտի ըսես։ Պապադ պիտի ըսէ. «Տղաս, ես քեզի այսչափ տարիներ մեծցուցի, քեզի հոգ տարի, համալսարան աշակերտ եղար, վկայական առիր, քիչ մը պոյդ, պոսդ, հասակդ տեսնեմ, քիչ մը քարիեր ունենաս, հիմա կը ձգես կ'երթաս»։ Կինդ պիտի ըսէ կամ ամուսինդ պիտի ըսէ. «Ի՞նչ կ'ըլլայ, ո՞վ պիտի նայի չոլուկ չոճուխին, պզտիկներուն ո՞վ պիտի նայի»։ Ամէն մէկը մէկ տեսակ քեզի արգելք պիտի ըլլայ։ Անոր համար Յիսուս ըսաւ, որ եթէ ձեռքդ մաճին վրայ կը դնես եւ ետեւ կը նայիս, նոյնիսկ անիկա ընտանիքդ է, ինծի արժանի չես։ Ան որ իր հայրը եւ մայրը ինձմէ աւելի կը սիրէ, ինծի արժանի չէ։ Ան որ իր եղբայրը, քոյրը, զաւակը, թոռնիկը, մենք հիմա դժուարութեան մէջ ենք։ Yeah, ըսեմ ձեզի։ Ան որ իր ձեռքը մաճին վրայ կը դնէ եւ ետեւ կը նայի, ինծի արժանի չէ։ Ինչ ալ ըլլայ, ինչ ալ ըլլայ պայմանը, որ քեզ պատճառ դարձնէ որ ետեւ նայելու։ Յիշեցէք, մէկը ետեւ նայեցաւ եւ ամբողջ կեանքը կորսնցուց։ Ղովտին կինը։ Ճիշդ նոյն սկզբունքն է։ Յիսուս կարծես Ղովտին կնոջ կ'ըսէր, որ ձեռքդ մաճին վրայ դնես նէ, ետեւ մի նայիր։ Եւ Ղովտին կինը նայեցաւ։ Ղովտ չի նայեցաւ, մնացեալը չի նայեցան, ինք նայեցաւ։ Եւ կ'ըսէ՝ աղի արձան եղաւ։ Մեր կեանքի մէջ այս է, սիրելիներ։ Պէտք է գիտնաս, յարգանքս բոլորիդ եւ ձեր ծնողներուն, ձեր եղբայրներուն եւ քոյրերուն եւ ձեր զաւակներուն եւ թոռնիկներուն։ Պէտք է լաւ գիտնաս, որ ոչ մէկ բան կը փոխարինէ Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Ոչ մէկ բան։ Սիրէ որչափ կ'ուզես սիրել, բայց ոչ մէկ բան կրնայ փոխարինել Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Անոր համար Յիսուս ըսաւ. «Եթէ մէկը իր հայրը, մայրը, եղբայրը, քոյրը, զաւակը, թոռնիկը ինձմէ աւելի կը սիրէ, ինծի արժանի չէ»։ Հետեւորդները կը սիրեն։ Աշակերտը Տէրը կը սիրէ։ Այս երեք, ըսենք, հետեւորդները, որոնք այս մէկ հատուածին մէջ յիշուած է, Ղուկաս Աւետարանի մէջ, մեզի շատ բան կը սորվեցնէ։ Այսպէս, եթէ վերաքաղ մը, եզրափակիչ խորհուրդ մը։ Առաջինը, երբ մեր սրտին մէջ գտնուող շարժառիթը, փափաքները ըլլան այս երկրի վրայ բարօր եւ հանգիստ եւ լաւ կեանք ապրիլ։ Կ'ուզեմ հետեւիլ Յիսուսի, որովհետեւ ասոնք բոլորը ինծի խոստացեր են։ Դուն հետեւորդ ես, բայց ոչ աշակերտ։ Եւ երկրորդ, երբ քու գործերդ, որոնք այս աշխարհի վրայ մարդիկ կրնան քեզի շքանշաններ տալ ըրած գործերուդ համար, այնքան լաւ գործեր կ'ընես, այնքան վկայագիրներ ունիս, այնքան ծափահարութիւններ հաւաքած ես, այնքան մարդոց գովասանքի խօսքին առարկան դարձած ես, ամէն բան, բայց եթէ անոնք որեւէ մէկը թագաւորութեան մէջ credit չէ, գործդ դա կահագործութիւն է, մեռելաթաղում է։ Աս է քու գործդ, իմ գործս։ Եւ երրորդ, երբ քու ընտանիքիդ որեւէ մէկ անդամը Տէրոջմէն աւելի կը սիրես, իրեն արժանի չես։ Նայեցէք, չ'ըսեր որ, okay, բան մը կ'ընենք, լուծում մը կը գտնենք, կ'ըսէ՝ ինծի արժանի չէ։ Մենք երբ որ մեր թոռնիկը ծնաւ, այնքան, այնքան հետաքրքրուած էինք, այնքան սէր, այնքան ուշադրութիւն, գիտէք, բայց օրէ օր զգացի, նկատի առի, որ իմ սիրոյս կեդրոնական բաժինը կ'առնէ։ Եւ սկսայ մտածելու եւ խորհելու, պէտք է որ ես սիրեմ իրեն, բայց չափաւոր կերպով։ Չափաւոր կերպով։ Եթէ ձգես, քու Աստուածդ կը դառնայ, քու պաշտամունքդ կը դառնայ։ Տարիներ առաջ քոյր մը, երբ քանի մը կիրակի կու գար եւ քանի մը կիրակի չէր գար, իրեն հետաքրքրուեցայ, հարցուցի, երկու-երեք կիրակի չես գար կոր, ըսաւ, եղբայր, ըսաւ, թոռնիկներս կան, կիրակի առտուները քովերնին կ'երթամ եւ իրենց հետ ժամանակ կ'անցընեմ, իրենց հոգ կը տանիմ, պէտք ունին ինծի, պէտք է որ երթամ, պէտք է ժամանակ տամ։ Ըսի, եկեղեցիին ժամանակ, ըսաւ, այդ ժամանակն է, ինչ կրնամ ընել եւ այլն։ Ինծի վերջը դարձաւ, ըսաւ, որ վաղը, ըսաւ, դուն եթէ զաւակներդ ամուսնացնես, թոռնիկներ ունենաս, կը հասկնաս քեզի ինչ կ'ըսեմ։ Իրեն ըսի, որ եթէ ես իմ զաւակս ամուսնացնեմ եւ թոռնիկի տէր ըլլամ, գիտե՞ս ինչ պիտի ըլլայ, հիմակուընէ քեզի ըսեմ, ըսի։ Հիմա ինչպէս է, մեր եկեղեցին ամենէն փոքր անդամը Ագապէն է։ Ամենէն կանուխ եկաւ, այսօր 9, քառորդ անց, 20 անց եկաւ եկեղեցի։ Իրեն ըսի, որ որովհետեւ իմ զաւակս Աստուծոյ տան մէջ ցանուած է, եւ իմ հարսս, որ իմ աղջիկս եղաւ, ան ալ մանկութենէն Տէրոջ տան մէջ ցանուած են։ Ըսի, ի՞նչ կը կարծես, ըսի, իմ թոռնիկս ալ Աստուծոյ տան մէջ կը ցանուի։ Ես կիրակի օրը քովը չեմ երթար առտու։ Ինքը կու գայ քովս, եկեղեցի կու գայ, եւ հոս մենք իրար հետ միասին Տէրը կը պաշտենք։ Հալելույա, փառք իրեն։ Եկէք մեր գլուխները խոնարհեցնենք, եղբայրներ եւ քոյրեր։ Հալելույա, փառք քեզի, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, այսօր նա, Տէր, քու խօսքդ մեզի կու գայ, ով Տէր, զատորոշելու, ով Տէր, բաժնելու, ով Տէր, հետեւորդի եւ աշակերտի տարբերակները։ Տէր, չենք ուզեր քու ետեւէդ հետեւորդ ըլլալ նպատակ մը ունենալու, կալուածներու, հարստութիւններու, ինչքեր ունենալու։ Չենք ուզեր համբաւ ձեռք ձգելու համար քեզի հետեւիլ։ Կ'ուզենք աշակերտ ըլլալ։ Եւ Տէր, դուն ըսիր, հերիք է որ աշակերտը իր վարդապետին պէս ըլլայ։ Եւ գիտենք, ով Տէր, որ քեզ ամէն ձեւով նախատեցին, քեզի հալածեցին եւ ամէն տեսակ, Տէր, նեղութիւն եւ դժուարութիւն բերին քեզի։ Գիտենք, ով Տէր, երբ աշակերտ ենք, մեր հետեւանքը անիկա է։ Եւ ասոր համար, Տէր, գիտակից ենք, համոզուած ենք, հաւատացած ենք, որ երբ աշակերտ ենք, գին կը վճարենք անոր։ Օգնէ, Տէր, եղբայրներուս եւ քոյրերուս։ եւ բոլոր անոնք, որոնք մեզի կը հետեւին, որ իրենք ալ հասկնան, ով Տէր, եւ մենք ալ ընդունինք, ով Տէր, որ մենք քու աշակերտներդ ենք։ Ինչ գին ալ ըլլայ, որ պէտք է վճարուի, պատրաստ ենք, ով Տէր, քու աշակերտներդ ըլլալու։ Շնորհակալ եմ, ով Տէր Յիսուս։ Փառք եւ պատիւը քեզի։ Յիսուսի անունով կ'աղօթեմ։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ ձեզի, սիրելիներ, շնորհքը բոլորիդ հետ։